Geraint dwi. Wy'n dod yn enedigol o Anisabl yn y cymoedd, Sioni o'r cymoedd yn wreiddiol, ond yn cyfri'n hunan yn gardi erbyn hyn. Ni dod lan i Aberystwyth, ond ni ddim yn siarad Cymraeg. Des i Aberystwyth i ddysgu Cymraeg, a mae gen i ryw grap ar yr iaith erbyn hyn o falle. Wel, mae'n golygu mod i wedi dysgu Cymraeg o'r diwedd. O'n i dod i'r coleg, nes i cwpl o raddau, ond o'n i ddim yn deall Cymraeg y beirdd. A wedyn, wrth ymlwybro i drio wylo'r atebion i hynny, mae'n amlwg wedi ffindo rai atebion a wy'n derbyn hwn yn gymrydwyaeth ar y gwaith yna ac ar y bobl sydd wedi helpu fi ar y ffordd hefyd. Wel, gadawais i Anisabl yn 1906, a dod i Aberystwyth, a dwi eriod wedi bod o'na wedyn. A ni dechrau off yn y coleg, a wedyn es i weithio i Alun Edwards yn Llyfrgell Ceredigion, a ges i'n troi yn gardi, a dod i ddwlu ar ddiwylliant, iaith, arferion Sir Aberteifi. A wedyn pan ddes i nôl fel Llyfrgellydd Sir Aberteifi, ac wedyn fel cyfarwyddwr addysg yn yr adran addysg, o'n i wrth y modd, o'n i'n gweithio gyda pobl, o'n i gyd yn rhannu'r un weledigaeth, ac allan ni ddim dychmygu gwell ffordd. Ac mae cael hwn yn goron ar y cyfan hynny.